Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 7 tarík Agost 2025. Ónorare Rohingya MCA mottí foila cúrur mazé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Thiañ sára dua kobul ónne noór. Zaráttu thiañ nái, zará thiañ modot gorí nofarór, dec lager, thiañ modot gorí nofarór, osaat táiyoré bade. Osaat asé, decólla doulotoré hóssa gorí nofarór. Góno góno hóbor soór, aijjar ki hóbor hoó zani. Tuáñttu aró begairot hom táibo. Kiyá? Tuáñr doulot, tuáñr hamot no aiyér de hétolla. Antas goillé tuñí begairot. Maincé hamor 3000, ya komse kom 1500. 100-or mazé zodi 5 thiañr dor óile, 75 gua thiañ tuñí decór hamolla bajet gorí faittá. Lekin kúb báfor, kúb sinta gorór. Kiyá 1500 thiañ hamaiyó, cóte 5 thiañ óile, 15 gom 5 thiañ óile, 75 thiañ, beci thiañ bajet gorí faittá decólla. Thaime thaime hóbor soór, ki óiye? Fathi fathi, fatha fathi gorór. Kúb urussul mator. Net 10 thiañr bóilleo sole, ya honikiyótti ekka wifi loileo sole. Duane duane boiyóre kúb buddí gorór. Tuñí 10 thiañ modot gorí nofaródde. 100 thiañr fisé 5 thiañ óile 20 thiañr mazé 1 thiañ. Uggúa maincé 20 thiañ hamai fare. Beci fot feñça de. 30 thiañ hamai fare, 2 thiañ di fare eddine. Mogor dec tuwor kúb zure zure doulot hóssa nogorór, demak hóssa gorór, buddí gorór, mogor doulot hóssa nogorór. Mor kéyalor mazé tuáñttu aró begairot hom táibo. Mogor arekkán ciz ere bútore sadaka didilla suwab faita. Decót suwab, sadaka suwab diyanor faita. Saddabala mamala, saddabala hoddúa tuáñr zedún mamala asé, bura, hín beggún saddabalar mazé hári zaitó. Ar Rohingya hotár mazé gura táite hoóde, mamala saddabala di félai, ei thiañ uggúa zodi tuwai no faile, ya huni añze gile goi, ya huni kiyóttu zodi faidde thiañ ín usul gorí no faille, hoóde mamala, hoóde saddabala. Ziyán tuwai no fair, hóraf ói giyói mamala yían, saddabala, sadda gorí félai, mani, sadaka gorí félai, toggói, mamala saddabala di félai. Tuáñr sadakar zoriya tuáñr balaó ada ói zaitó. Mogor tuñí ínottú dure. Kúb hóbor soór, ki óibo de yían hoór. Honóggua mate de manúic tuaiyóre híbare buddí dór, yá íbattú buddí loór. Hóbora hóbori kúb rakór, mogor tuáñr doulot hóssa goríbolla. Doulot mani hámaka lak kuthi biliyon thiañ táa no foribó. Uggúa beci fot feñçar de, añára yíanoré hoóde beci fot feñçainna en hoi. Yíanoré honó honó maincé ekká niroc buliyóre buzé. Lekin yían íbar koubain bizinis, tijara. Dine 30 thiañ hamaile dergúa thiañ di faittó, 20 thiañr mazé 1 thiañ. Noó de. Hórat magonittú de hórat doón zorurot. Tottú ibáre uggúa bura hálotor mazé manúic deikká de óile tui kessú diba lagói. E hálot. Tóile, bahár surot, Dec azad óibo, yá dec faiba. Failé tuáñtti moza no aibó, tuñí doulot hóssa no goró de tálla, tuáñr rot hóssa no goró de tálla. Moza no aibó. Uggúa ekkán mesal, yián loi bone de no, baki uánor hotá alo keri. Ramzan Córifor mazé ruza raikké. Diyan foroz dolo óiye, no asé de ruza, ruza raikké. To ruza suza, nuaz bóle fuñza, Rohingya hotár besal. To ruza raikké nuaz fori no fare, hamolla no thore. Íbattí itaicce fán no laibo en hoddé. Kiyá íba ahkam kessú fura gorí no fare. Bas ruza raikké foroz yián ada óiye, yián foroz. Íba ar ekkán foroz adai goijjé, yián ruza suza duwa dóri ore, duruk sundori boi táke, starting dóri boi táikko de, suan dóri. Nuaz bóle fuñza. Fuñza tái giyé tuáñr fiçe ore. Toi íbattú Id ailé yó, Idot mazé maincóre Allaye Id kólattú de asé masum banaiyóre di feçáibo de, guná maf goríyore, tóile íbattú yián fí no aibó, moza no aibó. Ziyánolla niki íbaye homi táigiyói, íbattú íbaye nuaz fori no aillam. Ó, maincótti Idor dóil. Ziín eklas ebadot goijjé, zettór fare ettór dilor sáñte bicí mozbutir sáñte kontrol goríyore ruzar mazé, te íbattú bicí fí moza aibó. Lekin ubáttu kissú moza no, zibá ruza raikké bana, nuaz no fore, nuaz foijjé ar gín no fore, einla goijjé, mane beggún cúri giyói íbattú, bana cúza uwá dói táikke de. Íbattú ruzar moza no aibó. Idor mazé gom no laibo íbattú. Fañcaiya fañcaiya mikká Id laibo. Yá yó, tuñí zettór doulot hóssa no goríba, agor Allah de dibo, mehénnot gorí Allah. Tuñí zettór doulot hóssa no goró, tuáñr rot hóssa 1 gónta lodda no goró, yíanoré ham buli no buzó, tuñí decót zaiba de, tuáñttú yían moza no laibo, decór dóil no laibo, fí no aibó. Añárar lati gañçar kil, zar kuwale ze sitil. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.